Thank you.
sizler den barma an aytatın bilitin Ayazatan şaklay Қандай айтамыз? Сақпақ. Енді жүрді шамай-шамай мағырлары. Аяқта бір ғой. Қанда өнер көрсетіп келеміз. Өнер көрсететіндер төмен түсеміз. Утрованная стою, сама постель жилу, руку мою, шею мою, умываться я люблю. Мы писали наши пальчики, устали луку, мы немножко тягнем, а потом писать наши. Ой, молодец. Конечно. Апа, жапала, так. Кажа утрутун господ, мазжайде тун господ. Молодец. Тағы да қайды келіндер. Бар ма сыйлғыландар? қалтасындағы сыйлықтарын бірге беріп тұр. Молодец. Би билеймін дейді мында. Қандай би? Бәрібір дейді қанша қызымыздың тақпағы бар екен?
мектептен қайттым әдәш әліп бесі қолында шақырды оны атасы кел қолым кел мұнда мәләш келді ата деп ата берші бата деп бата десен қаттадан айналсын сендей ботасын оқы қылының ғалым бол атаң берді батасын тағы да ән айтамыз білеміз шығыңдар бибизада деген қыз бар шақ шық шық кетеді бибизада бибизада деген қыз бар ма шығарыңдар қамаз еді шықсақасына тұрғызамыз бибизада деген қызды сахнаға шақырайық кеше қатты айттым ғой Айдана, Айдана, келесі кезекте біздің бір әніміз бар. Оған дейін мына айырылған қаншамыз оқушыларымыз сахнаға шығып айырылған билейді. Елкен айналып. Жаңа оқушылар шығыңдар. Мынау ортаға Аяз ата мен қаршағыз әкім үшеуін ортаға алайық. Сөйтіп елка айналу болсын. Оға ше бір ән орындалап дегенше айналып елка айналып жүрсін. Yeah, I'm not the one.
шара қатысып отырған оқушыларға арнайы дайындаған сыйлығы бар. Құттықтау хаты бар. Сол құттықтау хаттың мен сіздерге сөзін оқып берейін. Кел жаңа жыл, шық қанекей төреме, құт береке алып келген жеріме, бұлағына сәттілік пен табыстың, шуағын шаш, ізгілік пен намыстың. Құрметті Мұратжан, сені алдағы жаңа жыл, жаңа ғасырыңмен құттықтай отырып, оқуда озат, еңбекте алда болып, елдің ерулі азаматы болуыңа тілектеспін. Ауыл әкімі Әзия Құстаубаева, құттықтау хатты тапсырыс бойынша дайындаған 166-шы екпінді орта мектебі. Мұратжан. Сені алдағы жаңа жыл, жаңа ғасырымен құттықтаймыз. Ауыл әкімі Әзия Құстаубаева. Дәл осындай құттықтауға құрметті әйгерім қызымыз ие болады. Қалеке әйгерім. Ал енді бүгін мына ауыл әкімінің шыршасына келген мен құрметті оқушылар, сіздердің өнерлеріңізге, келгендеріңізге көптен көп рахмет айтамын. Тағы да дендеріңіз сау болсын, бүкіл өмірлеріңіз, жолдарыңыз ашық болсын, бақытты болыңдар, айналайындар. Келесі жылы кездескенше қош сау болып тұрыңыздар барлықтарыңыз. Рахмет. Мы әкім шешесіне келген оқушыларға арнап арнайы өздеріне би болады. Оқушыларымыз
сұрқан сүрке түсіп келіңдер. Сүрке түсіп, таспаға түсіп алыңыз да содан кейін. Сүрмей қалдым.